Ya'ahowu ira banuagu si fakelera ba'e. Börö me ufaigi-faigi ba banuada si fakelera ba'e, no ato sa'ae zi fa TikTok. Eh, sabatawa. Ohe bugu ne, mudokiö ua. Enae, oh, udah gua me pengumuman saya no apa ikir dong. Oja bugu. Mana Pak Wali Kota? Lö nifaigi komi bugu de mai. Minggu apa ini? Abu lau baso mana ibar lö nifaigi jeremir. Lau. Ya'ahowu ira banuagu si fakelera ba'e. Börö me ufaigi-faigi ba banuagu si fakelera ba'e, no ato sa'ae zonekhe fa TikTok. Andrö, sebagai wali kota ndra'o ba zi fakelera ba'e, ube pertandingan sonekhe fajoge ba TikTok. Juara satu, laga-laga bowoa, juara dua, si fatu gomo. Ba tola mifatunö khö ndra nawö-nawömi, na so zomasi fao. Mulai mahemolu. Pendaftar. Pendaftar, tola mofanö misa, börö mifatunö. Oh. Laga-laga bowoa. Ayo, sini nanti aku naruh dah sama satu. Ania ya, kau kata. Bobo piala, boy. Takut aman nanti, minta ku ba. Ania kau, ya. Tiga berkat. Oi, lau. Berkat. Ayo. Kamu tahu aku. Ayo. Si lö manö wa'aurigu ma'ökhö. Eh, Bang! Ada ku banu apa rupu musim ada. Ada si lö manö. Moro ini berita. Ada berita balik. Ini ba Bapak Wali Kota. Ba perlombaan. Wali Kota? Ih, ada perlombaan. Soal dia. Yang mana ku? Laga-laga bowoa. Nanti. Kedua, sepatu gol. Lo masih ke ba, daftar kita tahu ke Bapak kamare Wali Kota. Kamare? Kamare Wali Kota. Lö falimo-limo niau lö. Lö, si fajoge. Si fajoge, fajoge. Ai, onesi, opu, ologu ya, fajoge na. Oke, ta oke. Cas. Otali boy. Bisa. Erio, masih bözi fa, betul mofanö. Oke, oke, bözi ba da'ö. Eh, fa bözi fa nai. Eh, fa bözi. Pas nyonya. Hana bubu tanö möniha. Ih, ya, aku cici. Ai, aku cici mege. Ai, mau, makanya, makanya. Makanya tala mofanö. Ala luo buku. Tala mofanö. Eh, Pak Wali Kota. Ih, hana lö hargai Wali Kota. Sabar, Wali Kota wö lö hargai mai. 10 kali. Sara, dua, tölu, öfa, lima, önö, fitu, walu, siwa, 10. Milau-lau sakali tölu. Lau, hadia niŵa'ömö? Ulo gol dömö khögu. Lau, lö salania, hadia niŵa'ömö de? Mendaftar. Ba TikTok. Hania döi? Andi Gör. Andi Gör. No mangowalu lö? Lö. Masih cekak. Nah, lau. Oke. Ada naik di Jofon ke wali kota mungkin. Aca he pa wali kota. Bayar uga bu? Ya. Ya'ahowu, Fa. Ya'ahowu, hana. Tenga hadia midrau bagai dre, Fa. Ulö mo informasiku nggak mau, Fa, ba pendaftar. Oh, lomba TikTok. Ah, lau. Mana ada ima? Ka Berkat. Berkat. No mangowalu? Dona siapa? Si tidak lah, gede-gede mai remacu. Remacu apa ini? Lah, lah, lah. Ada gue lah. Itulah, no, lau. Ya'ahowu, Pa. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Hana. So nasi dede mate. Aha, ya mendaftar di ba TikTok. Ino atau saya maju mendaftar. Lah apa-apa, ba, hanya ada ini. Ka Rio. Rio. Ono macua mau lalawi. Si macua, si macua. Si macua. Bisa bawa lu, tuh. Tenga ono. Akhiku apa? Ah, fao ya, gue. Akhiku fao ya, gue. Ada di mana? Oh, Titus. Oke, tolong, tolong pada saya. Nah, mau lu lomba. Takoni peserta pertama, ya'ia da'ö Ka Titus. Takoni peserta kedua, ya'ia da'ö Ka Rio. Ane lawa. Ka Rio. Rio. Oi, sadapo. Hana? Kuna tu mina pa TikTok. Ina baga ya. Iya. Kalau tes, tes. Iada'a takoni peserta ketölu, ya'ia da'ö Gaberkat. Iada'a peserta keempat, ya'ia da'ö Ga'andi. Coba fa'abao khöu. Lö baga ba TikTok khöu. Hana mola folagu-lagu manö iraono niha ba zi fakelera ba'e dre. Ina. Juara satu halö, ya'e. Oke. Juara dua kan, deh? Iya. Selamat, deh. Udi si kölö ita makhö andre. Fagölö ita wögö. Ada zoke famunu yua khögu. Yua khögu zoke fabao. Nyago haluada. Ke mone gaida göi. Da si fatugo. Sinola fake-fake. Mifegi miogu mfereso gadro. Nama ilua. So. Ha? So. Full. Ai, ya'o zi möna zi mege lö. Lö, tabagi dania. Ah, oi, khöda. Bayar kenal. Aduh, ini nyuanya. Afuri. Ai, cukup ya, bice.